Azul d aḥmayan fell-awen. Yenna-d Lwennas yiwen wawal, ma nessusem ad aɣ-mḥun. Yella wawal nniḍen qqaren-ak, ma nessusem ad aɣ-ččen yemcumen. Donc, ay atmaten, tasusmi-agi i nessusem akka, c'est que ça veut dire nebɣa l'esclavage-agi, nebɣa ayagi iḍerrun yid-neɣ. Nebɣa mliḥ, mliḥ ayagi, ttɛebga-agi i ɣ-ittɛebbi udabu azzayri, udabu amesbaṭli. Ẓriɣ belli aṭas n yergazen i nesɛa, ayagi iḍerrun akk, iɣaḍ-iten lḥal, ur bɣin ara. Mi d acu d imexḍa? Acuɣer ad d-iniɣ d imexḍa? Axaṭer ugaden. Ugaden ɣef yiman-nsen, tamussni sɛan. Tuyat ulac. Ad ttwaliɣ ay atmaten, même Leqbayel yellan, ama di l'armée, ama di la police, ama di la défense, ugin ad ɣ-ɛawnen, ugin ad d-bedden ar ɣur-neɣ bac akken ad nexdem tamurt-nneɣ akken yenna Rebbi d lḥeqq. Nekkini ṭṭamaɛeɣ ma ttwaliɣ akka timura n medden, d tizedganin, d timelḥanin, sɛant un musée. Nekkni ur nesɛi ara ula d lmusée. Nekkni nesɛa lmusée ixabiten. Donc lmusée ixabiten ur t-neḥwaǧ ara di tmurt taqbaylit. Nebɣa lmusée n yergazen. Nebɣa lmusée anda ara ngardi les souvenirs n yergazen-nneɣ. Lmusée anda ulac Slimane Azem mačči d lmusée. Lmusée anda ulac Lwennas Meɛtub mačči d lmusée. Lmusée anda ulac Mulud At Mɛemmer neɣ Mulud Ferɛun mačči d lmusée. Lmusée-nneɣ nekkni yeččur d imjuhad ixubten. Wamma imjuhad-nni n ṣṣeḥ yemmuten, ad ten-tafeḍ kan, ad tafeḍ ismawen-nsen dagni kan yettwamḍlen. Ur ttilin ara di lmusée dɣa yeɛnan tamurt taqbaylit. Aṭas n leḥwayeǧ i ixuṣṣen i tmurt taqbaylit. Mačči ala lmusée. Allô? Oui, azul. Ça va, i kunwi? Ah, nexdem akka d Merwa. Ouais, tura. Tanemmirt. Tura aql-i, xaṭer aql-i en live. Aql-i en live sur YouTube. Ma tebɣiḍ ad nemɛawad akka ciṭuḥ. Neɣ ma yella wacu ad d-thedreḍ, ma yella wacu tebɣiḍ ad d-thedreḍ, ad d-thedreḍ. Ur d-neqqar ara isem-ik, ur d-neqqar ara isem, ur d-neqqar ara. Ha? Ay yerbeḥ, ihi, ad nemɛawad akka ciṭuḥ. Ṣaḥit, tanemmirt, à tout à l'heure. Ṣaḥit. Donc voilà, akken i d-nniɣ, tamurt-nneɣ nenna-d tettwaṭṭef, tettwacekkel s ixabiten, ur tettwacekkel ara s yergazen ara tt-ixedmen, at nnif, tirrugza. Tettuɣaḍ lḥal ay atmaten, mi ara tettwaliḍ timura medden, ma d aqwar yexdem, ma d leḥcic-nsen zeddig yeṭṭayi, ma d ttjur-nsen ttuneqcent u ttumerkint d acu-tent. Par rapport ar ɣur-neɣ nekkni. Iqbayliyen-nneɣ, ur ẓriɣ ara ayen akka de plus en plus ḥemmlen taqlaḍt. Ḥemmlen taqlaḍt. Yerna anwa ten-iqqnen? Ḥacakum, d aɛerbub ur neswi ara, ur nesɛi ara akk ula d laṣel. Yerra-yasen taqlaḍt uɛerbub, wa t-ttabaɛen am yiqjan. Llan wiyaḍ, d nutni d iɣyal n waɛraben. Tabarda, tinqalin, acwari, ad ttwarekben iḍ d wass. Ɣas akka, aṭas n les exemples i yellan i Leqbayel i yuɣalen d iɣyal n waɛraben, anda d-ggran, teẓram akk atnad di leḥbus. Ɣas akka, aṭas n yeqjan umi xedmen tiqlaḍin waɛraben armi d asmi ɛyan deg-sen, ur sen-serrḥen ara s teqlaḍt-nni, cekklen-ten, rran-ten ar lḥebs. Yerna ugad-agi meḥsub xedmen lmal i tmurt taqbaylit, lmal ameqqraḥan. Ddeɛwessu ara awin neɣ ara ttawint. Ddeɛwessu i ttawin neɣ ara ttawin, u mazal ad awin. D tameqqraḥant, d tameqqraḥant, d tameqqraḥant. Teẓram akk ay Iqbayliyen d acu i ilaqen i tmurt, pour un pays. Pour un pays, ma ulac lxedma, ur d-qqaret ara yezmer ad yavansi. Le pays ur nesɛi ara lakul, ar deffir ay yettuɣal. Le pays ur nesɛi ara l'histoire, ulac-itt di tektabt n lakul, l'histoire n tmurt-ik, mačči d bnadem keččini. Xdem akken i k-yeɛǧeb, mais mačči d bnadem. Tura akka d ṣṣeḥ, tesɛam lḥeqq. Tesɛam lḥeqq a wid i d-yufan taswiɛt texṣer, ara sxeṣren ula d nutni. Meɛna lufan ad d-tuɣalem ar ubrid, ur tessexṣarem ara tamurt taqbaylit. Ama s lbiɛ-agi teznuzum aytmaten-nwen iḥemmlen taqbaylit, ama s uhuddu-agi tetthuddum tamurt taqbaylit, s usqizzeb-agi tesqizzibem, s urekkeɛ-agi tettrekkiɛem, wagi d asim s teqbaylit. D tissawt-agi i tqeblem ad ken-ikkes waɛrab. Aɛrab ineslem, tineslemt d aɛekkaz. Aɛrab, arxis n waɛrab, yeṭṭef aɛekkaz d tineslemt ad ken-inehher. Ay Iqbayliyen, ad s-tiniḍ d tineslemt s ways ara ken-id-rren ar ubrid. Alors ad teẓrem belli deg ubrid i tellam, ay Iqbayliyen. Ad teẓrem belli tineslemt tessufuɣ-iken i ubrid. Ayen i d-yewwi waɛrab, ay atmaten, ayen i d-tewwi taɛrabt, ixṣer. Ixṣer. Ulac d acu ara tagadeḍ. Ma tetbeɛeḍ tineslemt ara tagadeḍ. Ad tagadeḍ aṭas n leḥwayeǧ. Ma tettamneḍ s ǧahennama, ar din ad tkecmeḍ, xaṭer aql-ak-id tqebleḍ tineslemt. Tineslemt yefkan Badar i le monde kamel. Tineslemt i d-isnulfan lkurh, i d-isnulfan nnamima, i d-isnulfan ddebḥ, i d-isnulfan taɛdawit gar medden, gar wihin d wihin, neɣ gar tihin d tihin. Tineslemt, ay atmaten, ur n-tewwi ara ayen yelhan. Tineslemt ur tbennu ara tamurt. Tineslemt tetthuddu tamurt. Taɛrabt neɣ tineslemt kif kif. Tahuddu tthuddunt. Ad nettwali akk timura igerrzen, timura irebḥen, ulac tineslemt daxel. Tineslemt, il n'éduque pas. Tineslemt ur tesɛi ara l'enseignement, ur tesɛi ara le savoir, ur tesɛi ara les sciences. D timmuhbelt win ay yettamnen s l'abstrait, s wayen ulac akk i ddunit. Ẓriɣ belli aṭas i yettaggaden Ṛebbi, ma regmen Ṛebbi, neɣ regmen tineslemt, neɣ regmen Muḥemmed, neɣ beccen Lqur'an. Aṭas i yettaggaden. Xas beccet-tt, xas regmet-tt. Ur sɛin ara Ṛebbi wigi. Leqran-agi ur d-yewwi ara akk ayen yelhan i tmurt-nneɣ. Xemmet, xemmet, xemmet. Lakul isderɣel-iken. Yerra-ken d izgaren. Leǧwameɛ kif kif. Laṣel-nwen iruḥ. Tamurt-nwen temmečč. U tewsex. Ur zdiget ara la Kabylie ass-agi. Tumes d les ordures taɛrabt. Tumes d amejraw n tineslemt. La Kabylie texṣer. Tumes d ibeccan s lḥiǧab. Tumes s ičumar iqendyar i yettawin ar lǧehl, i yettarran ar deffir, lɛaṣer ḥaǧari. Lɣaci ad ttavansin, ad tqeddimen. Ad nesɛu irgazen a ddin n Ṛebb. Ad nesɛu wigad ifehmen, wid ara yesselḥun tamurt. Mi kunwi tugim uẓara, tekrucim. Tekrucim, tḥemmlem aɛraben, tḥemmlem inselmen. Ur ẓriɣ ara amek ma s lxuf. Ayen akk ara tḥemmleḍ s lxuf, ur t-tḥemmileḍ ara. Xeẓẓret mliḥ, xeẓẓret. D acu yeḍrun yid-wen? Nemmeslay, nehḍer, nɛeggeḍ. Wid imeslayen, wa nɣan-t, wa nfan-t. Wid yennuɣen, la même chose. Wid mazal ttnaɣen, kif kif. Ay atmaten, aɛrab iɛerra-k. Iɛerra-k, ikkes-ak ɛeryan. Tineslemt, ay atmaten, tkemmel aslip-nni i k-d-yeqqimen. Aql-ak tleḥḥuḍ ḥenturi tura, ay aqbayli. Ur tessireḍ ara iman-ik. Madam tettabaɛeḍ-ten wigi, jamais ad tessireḍ iman-ik. S yis-sen ad k-ineɣ usemmiḍ. S yis-sen ad teqqimeḍ i laẓ. S yis-sen ad tettwarkḍeḍ. S yis-sen ad tuɣaleḍ d rrxis. Ma sɛerqen-ak anda d-tekkiḍ, ḥṣu-k-id, ur tezmireḍ ara ad teẓreḍ anda tedduḍ. Ruḥ ali ar letran neɣ ali ar lbus, neɣ ar ufurgu, ma ad d-yaweḍ ad txellṣeḍ, d acu ara k-d-yini uṛusuvur neɣ ucufur? Ad k-yini anda d-trekbeḍ, bac ad iwali ma txellṣeḍ 5000 neɣ 20000 neɣ 10000. Keččini ur teẓriḍ ara, s ur ẓriɣ ara. Tzemreḍ ad txellṣeḍ, ma yella lṭraj, yella lṭraj n 100000, kečč ahat tewwi-ak-d 5000, ad txellṣeḍ 100000. D ayen iḍerrun yid-wen akka ass-agi. Plus en plus nettsusum, ad tban teswiɛt trop tard. Plus en plus ad bnun lḥiḍ, ad s-ttkemmilen am lḥiḍ-agi, am ṣṣur-agi i tettwalim dagi, d amecṭuḥ. Nuna ad s-ttkemmilen, ad s-ttkemmilen, alamma yuɣal ur d-tbanem ara. Ulac wa ken-id-iwalin am leǧnas nniḍen, neɣ ad ken-ttwalin am nutni. D'ailleurs, la preuve, ssawḍen armi, si tu es algérien, tu es un Arboub. Je ne suis pas un Arboub. Je suis un Kabyle et je suis fier. Je viens pas du Cham, je ne viens pas du Moyen-Orient. Je viens de l'Afrique. Ur wen-ttaǧǧaɣ ara ay tṛemlem. Ur wen-ttaǧǧaɣ ara ay teɣzem aẓekka. Ur ḥwaǧeɣ ara ad mmteɣ yis-wen, luleɣ-d s teqbaylit, ad ɛiceɣ s teqbaylit, ad lḥuɣ s teqbaylit, ad mmteɣ d aqbayli. Wa ad mmteɣ s teqbaylit, wa ad meḍleɣ s teqbaylit. Ur ḥwaǧeɣ ara lǧennet-nwen. Arraw-nsen akk ara zhun, ara ceṭṭḥen, ferḥen. Arraw-nneɣ msakit, ama d les vacances, ama d le week-end, c'est la monotonie. Akken yesɛedda le week-end asmi yesɛa 20 sna, ara yesɛeddi le week-end asmi yesɛa 58 sna, i yesɛedda le week-end asmi yesɛa aseggas. Ulac d acu ibeddlen fell-ak. Ulac d acu ara ibeddlen fell-ak par rapport ar warraw n wid yettilin i Fransa, neɣ n wid yettilin akk un peu partout di le monde nniḍen, di tmura nniḍen. Wigi yettɛicin dagi d Iṛumyen déjà, ferḥen s tmurt-nsen. Ur zmiren ara ad s-ttixren. Ur zmiren ara ad qeblen ad tt-beddlen. Kul aneggaru deg-neɣ, ma l'Éthiopie, akin ad ruḥeɣ. Acu ɣ-issawḍen ar wannect-a? D leḥsed-nni yellan gar-aneɣ, d nnḥas-nni gar-aneɣ, la mentalité tafuḥant i izerrɛen, i izerreɛ lislam gar-aneɣ, ama ɣef urgaz, ama ɣef tmeṭṭut, ama ɣef umɣar, ama ɣef temɣart, ama ɣef tlemẓit, ama ɣef ilemẓi, ama ɣef teqcict, ama ɣef uqcic. Izreɛ tineslemt tafuḥant. Deg wasmi ad d-llint wallen-ik, ad k-tabaɛen, d aɛrab alamma temmuteḍ. D ayagi ssnen. Mi truḥeḍ ad d-telliḍ allen-ik, ad d-tiniḍ nekk d aqbayli, ad k-awin ar lḥebs. Mi walan anda tzedɣeḍ yeǧǧuǧeg, ad ruḥen ad k-sserɣen. Ma tebniḍ axxam lɛali, ad k-t-akren. Ad s-txedmeḍ les barreaux, wa tettergigiḍ toute la nuit, neɣ ad s-tiniḍ nɛel bu n rrbeḥ am wagi. Ḥwaǧeɣ ara tineslemt am tinna. Ittuɣaḍ lḥal ay atmaten. Ittuɣaḍ lḥal, acuɣer mačči di Friḥa ara waliɣ akka? Ayen amkan-nni lǧameɛ-nni n Friḥa, ayen ur t-xeddmen ara akka? Ayen amkan anda akka bnan la troisième mosquée di Bgayet, ur t-xeddmen ara akka i warrac, i tlawin, i teḥdayin, i twaculin, i yemɣaren, i yergazen, ad kksen lxiq, ad ferḥen? Teggra-d deg yiwet lɛeqliya, ay atmaten, ula d TikTok iffeɣ-iten leɛqel. Acuɣer tilawin-nneɣ ttruḥunt ar TikTok? Ad truḥ ar TikTok axir wala ad truḥ ar lǧameɛ. Ad truḥ ad tecḍeḥ i TikTok, ad tekkes ɛeryan i TikTok, wala ad s-tekkseḍ ɛeryan i lǧameɛ a ccix. Wala ad s-txedmeḍ rruqya di lǧameɛ a ccix. I TikTok attan daxel n wexxam-is, i leɛnaya imawlan-is. Ma i lǧameɛ, ma tḥellaḍ-tt, neẓra d acu txeddmem, u mazal d ay tessaramem. Lɛeqliya-nni n widak iheddren, mazal ttaddren-d tilawin n TikTok. Ad s-iniɣ, tesɛam akk l'appareil le vagin deg uqerruy-nwen. Tameṭṭut ihi mačči d le vagin kan. Tameṭṭut tesɛa leɛqel, tesɛa ayen nniḍen, tesɛa lǧehd. U s yis ara txedmeḍ axxam. Bɣu neɣ qqim. Ma txuṣṣ-ik, yiwen ufus i tesɛiḍ, yiwen uqejjar i tesɛiḍ, yiwet tiṭ i tesɛiḍ, yiwen umeẓẓuɣ i tesɛiḍ. Tameṭṭut d ameẓẓuɣ-ik wis sin. Tameṭṭut d tiṭ-ik tis snat. Tameṭṭut d afus-ik wis sin. D aqejjir-ik wis sin. D tagi d tameṭṭut. Ma yella kunwi s inselmen, a ccmayt ay iɛerbuben i ɣ-d-iwwin yir lɛaddat. Mi d-tlul teqcict ad tt-tmeḍlem d tamuddirt. Nekni mi d-tlul teqcict, neslusu-yas ameclux, neslusu-yas tafzimt deg uqerruy-is, ɣef tfulart-is. Nekni ur tt-nmeṭṭel ara d tamuddirt. Nekni kulci yesɛa lḥaǧa, kulci yesɛa leqder deg umkan-is. La preuve, nekni ma ad nini azul fell-ak, azul fell-awen, azul fell-akent. Mi ma d ssalamu ɛlikum-nni-nwen, yettwaxdem kan i yergazen, tameṭṭut ar ass-a n wussan, ur ẓriɣ ara amek ara s-iniɣ s taɛrabt, azul fell-am, neɣ ssalamu ɛlikum ntiya. Ma ẓriɣ ara amek ara t-utiliziɣ, lḥaṣul. Neɛya deg-wen ay iɛerbuben. Tixret-aɣ ad nɛic. Tixret i tmurt taqbaylit. Kunwi ay Iqbayliyen, défendez-vous. Amek lebḥer tettqabalem, tagad Rebbi? Ur tugadem ara ad temmtem? Aɛerbub ur tezmirem ad tqablem? Aǧadarmi ad tergigim deg-s, neɣ tapulist ad tergigim deg-s. Lebḥer tettqabalem-t. Lebḥer tettqabalem-t. Lebḥer ur tugadem ara, tcerrigem-t s ucambaryar neɣ s teflukt. Aɛerbub i d-iruḥen s wulɣem, la lefhama, la lɛeqliya, tugadem-t, tkukramt. Lmut yiwet, ma tcergeḍ lebḥer ad temmteḍ. Ma tqubleḍ aɛerbub, Ahat d kečč ara t-yenɣen, mačči d netta. Bezzaf nɣan-aɣ acḥal n yergazen ay atmaten. Melmi akka i nesla Aqbayli yenɣa Aɛrab? Melmi? Yiwwas i nesɛa yiwen d Aqbayli yenɣa Ɛli Tunsi, ar ass-a n wussan ur d-iban ara. Yiwwas i d-wwin Aɛrab nɣan-t di Larebɛa, 230 brûlés, ur ttaddren ara, ttaddren-d ala winna. C'est-à-dire winna ɛzizit akk fell-asen. Ḥaca nekni, ayla-nneɣ ur ɛziz ara. Ad tt-iqil Rebbi. Saɛid Buyezri iruḥ iwwi-yas 3 imelyaren. A yir zzerriɛa, a ccmata. A wid isetten ifelfel s zzerriɛa. A wid isetten ṭumaṭic s zzerriɛa. D kenwi i tt-yexlan. Leqbayel zik ur setten ara ifelfel s zzerriɛa. Ttekksen zzerriɛa-nni, jemɛen-tt. Xeddmen yes tafellaḥt, tteẓẓun-tt. Ṭumaṭic kif kif, jemɛen zzerriɛa. Ass-agi wwḍen-d Iɛerbuben, wwḍen-d inselmen. Ttejra ay atmaten, akka i k-yenna Ben Xeldun. Ttejra tebɛen-tt ar swadda. Ad walin acu yellan daxel. Tazemmurt sserɣen-tt i tqacuct armi d iẓuran. D wagi d aɛerbub ihi ma tebɣiḍ ad teẓreḍ d acu-t. Donc nekkini ay atmaten, ad wen-d-iniɣ la vérité. Bɣiɣ ilaq ad nekkret. Ad nekkret, ad nekkes akk azaglu. Ad nekkes taɛkumt-agi, ad nekkes tineqqalin-agi ɣ-sbabbayen. Ad nekkes la corde du cou. Le plus vite possible, avant qu'il soit trop tard. JSK-agi attan déjà ad tettṣubbu. Mačči alamma truḥ ar lbir ad d-nekker. Ad nekker tura. Tamurt taqbaylit ahan ad tettwalim anda tewweḍ. C'est une zone militaire i tuɣal. C'est une zone iǧadarmiyen d ipulisen. Ur tettafeḍ lluzin. Ur tettafeḍ ayen yelhan deg-s. Ḥaca tixessarin. Rran-aɣ d lburdal, rran-aɣ d la poubelle. Ur rwin ara. Rran-aɣ d timeqbert, ur rwin ara. Ay arraw-nneɣ akk atna di leḥbus. Ur tettneḥcamem ara. D acu i wen-d-yeggran? Ddeɛwessu ad tawim weḥd-s. Wellah ar d ad tawim ddeɛwessu tameqqraḥant. A win izemren i kra, issusem. Ar ttarɣeḍ akken rɣan wigi iɛeddan akka msakit. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.